Nduov wuov, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv aengx daaih taux naaiv leiz-baaix dorngh ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh meih mbuo hiuv duqv haaix dauh mienh muoz-doic maaih siang-mienh daaih nyei fai ih ndorm. Maaih oc. Laengz zingh wuov, la'kuqv gauh kaeqv fai kaeqv, wuov dauh wuov, Saan oc. Naaiv, la'kuqv nduov wuov, ih hnoi mingh mv la'kuqv lorqc, gauh buatc maac deix. Laengz zingh naaiv mbuo daaih. Hnangv nor nduov wuov cuotv liuz naaic laengz zingh mbuo ganh jiu-baang doic oc, bun mbuo nduov wuov norm-norm leiz-baaix bun mbuo maaih qaqv nyei daaih fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor nduov wuov mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx haic, bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv ceix daaih haih maaih ih hnoi. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yaac oix jiez gorn buoqc zaangc Ziouv aac. Yie mbuo tov Ziouv Yesu yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo maaih qaqv baaux nzung ceng Ziouv, bun Ziouv nyei mbuo duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Zaangc Diex aac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac caux yie mbuo dongh yiem norm ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng daux gaux weic koi leiz-baaix oc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. A'hneiv haic duqv buatc ziex dauh nyei, dauh dauh baengh orn nyei fai? Yie ih hnoi yaac duqv buatc ziex dauh mbenc jienv yie maaih jorm hnyouv daaih zoux leiz-baaix ih hnoi oc. Hnangv nor mbuo dauh dauh oix baaux nzung taux Tin-Hungh nyei en fai? Weic mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, yiem Singx Nzung 39 zaang da'yietv yiemc, Ziouv caux Ndaawitv Hungh liepc nyei ngaengc waac, O Ziouv aac, yie yietc liuz baaux nzung ceng meih ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Yie longc yie nyei nzuih zunh meih ziepc zuoqv nyei hnyouv gorngv mbuox yietc doic jiex yietc doic. Naaiv bun cing mbuo baaux nzung nauc nyitc weic mbuo zieqv duqv taaih Tin-Hungh nyei en. Da'yietv, Tin-Hungh korv-lienh guangc zuiz bun mbuo weic mbuo maiv zic duqv. Da'nyeic, Tin-Hungh hnyouv longx, ninh maaih noic. Da'faam, mbuo duqv zien ceix fuqv yiem tin-dorngh daaih. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv jiez sin baaux taux Tin-Hungh nyei en. Giduc Tin-Hungh nyei en, mbuo oix zuqc maaih buonc juangc jienv gong zoux oc. Ging-Sou mv yiemc gorngv yiem Fi^lipv^poi 2 zaang 3 yiemc, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun meih mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei jienv ninh longx nyei za'eix zoux. Mbuo norm ziangh hoc aengx juangc jienv baaux, yie mbuo se Tin-Hungh nyei gong-mienh. Yie mbuo se Tin-Hungh nyei gong-mienh, Ziouv aac, meih caux mbuo juangc gong zoux, dengv gorngv caux njang ganh mingh wuonv wuonv, dengv gorngv maanc mienh biaux lungh nyei sic, lingh wuonh yie baaux nzangc gengh jaaix haic, maiv zuqc gorngv maaih bun mienh nyei Ziouv, se Zaangc Diex ganh bun ninh dorn gong, yie daaih tengx mbuo biaux ndutv Saadaan. Mingh maah! Mingh taux weic Tin-Hungh, weic Tin-Hungh heuc mbuo. Dauh dauh mingh, dauh dauh mingh zoux gong ih hnoi, mbuo maaih ziangh hoc haic nzengc. Ndorm muonz mingh maaih zuov haaix dauh, haaix dauh yangh jiex mingh maaih zuov, ganh mingh, ganh mingh, ganh mingh dorh lingh wuonh. Maiv dungx mingh ndaangc, maiv dungx zuov laauh, ganh dorh lingh wuonh ei Ziouv nyei lingc. Gorngv mienh gengh zoux maiv dungx lungh wuonh, oix zuqc maiv noic caux maiv baengh fim, ziepc nzaangc jaax dingc muonc mingh muonc daaih, tengx ziangh lingh wuonh biaux ndutv zuiz daaih. Ziouv nyei singx-jiex paaiv yie mbuo mingh, oix mbuo mingh zoux gong ih hnoi aac. Mingh maah! Mingh maah! Mingh taux gorngv lungh ndiev, weic Tin-Hungh, weic Tin-Hungh heuc mbuo mingh. Dauh dauh mingh, dauh dauh mingh zoux gong ih hnoi. Mbuo maaih ziangh hoc haic nzengc. Ndorm muonz mingh maaih zuov haaix dauh, haaix dauh yangh jiex mingh maaih zuov, ganh mingh, ganh mingh, ganh mingh dorh lingh wuonh. Ndorm muonz haaix dauh yangh maaih zuov mbuo, wuonh se oix maaih hnyouv haaix zanc taux, siepv-siepv dapv lingh nangh mingh gapv yiem, liuz Ziouv za'gengh maaih duqv zuqc mingh, weic haaix diuc corc ngaih maaih zoux gong, mienh hnoi-hnoi zanc-zanc maaih jienv mingh. Meih mingh buangh Tin-Hungh kungx buov fai, maiv dorh lingh wuonh fongc horc Ziouv. Baaux mbui nyei mingh maah! Mingh maah! Mingh taux gorngv lungh ndiev, weic Tin-Hungh heuc mbuo mingh. Dauh dauh mingh zoux gong ih hnoi, mbuo maaih ziangh hoc haic nzengc. Ndorm muonz mingh maaih zuov haaix dauh, haaix dauh yangh jiex mingh maaih zuov, ganh mingh, ganh mingh, ganh mingh dorh lingh wuonh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc mbuo zueiz njiec duqv, tov fongc horc guanh cuotv oc. Liuz norm ziangh hoc tov mbuo dauh dauh mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo buangv hnyouv nyei a'hneiv fongc horc bun mbuo Ziouv Tin-Hungh orqc. Norm ziangh hoc yie tov wuov Wuonh Waac tengx mbuo daux gaux weic fongc horc. Mbuo mbenc hnyouv oc, nqemh m'zing mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo fongc horc ih ndorm zanc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnyouv, yie mbuo nziu ngorc famv nziec nzingx nyei Ziouv aac. Hnangv jangx diuh nzung gorngv nor, bun yie mbuo maaih hnyouv, maaih hnyouv daaih gaanv mingh lorz dingx laaih nyei lingh wuonh. Ziouv aac, bun yie mbuo hnangv nor, bun yie mbuo ih ndorm lengc jeiv nyei jangx taux ganh dauh nyei lingh wuonh, jangx taux ganh dauh buangh zuqc kouv norm ziangh hoc, jangx taux ganh dauh ga'naanh, jangx taux ganh dauh dingx laaih, hnangv dorn faix dingx laaih nor, Ziouv aac, yie jangx taux maaih ziex dauh hnyouv mun, hmuangv doic, nduov maaih la'nyauv nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo, Ziouv aac. Lengc jeiv jiex jangx taux mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc, tov Tin-Hungh Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo jangx taux naaiv deix yietc zungv dingx laaih nyei mienh, mun nyei mienh, kouv nyei mienh, guaax taux ganh dauh hnangv Ziouv Yesu njiec baamh gen jangx taux yie mbuo, korv-lienh yie mbuo nyungc, Ziouv aac. Bun yie mbuo a'hneiv nyei fongc horc oc, Ziouv aac. Dor ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv diuh nzung njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc maaih nziec nzingx nyei yiem mbuo nyei hnyouv oc, liuz se daaih mbuo duqv haiz Tin-Hungh. Singx Nzung 37 zaang da'cietv yiemc, oix zuqc nyiemc Ziouv, oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien sekv-sekv nyei longc noic zuov, maiv dungx weic ei ganh nyei jauv duqv longx, fai ei waaic nyei za'eix zoux wuov deix guaax hnyouv. Nziec nzingx weic zuqc cing se wuov dauh Ziouv, caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Daaih gueic jiex ninh nyei nza'hmien, longc hnyouv taaih ganh nziex ninh. Ninh maiv maaih yietc deix zuiz, yie mbuo yiem cing-nzengc dorngx. Nziec nzingx weic zuqc cing se wuov dauh Ziouv, caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Nziec nzingx weic zuqc Ziouv ganh nyei njang-laangc, weic gorngv yie mbuo yietc zungv. Ninh yaac maaih singx dongh zieqv jiex, ninh gengh dauh njang-laangc jiex. Buatc naaiv njang-laangc nyei hungh, haih za'gengh mbuoqc horngh haic. Nziec nzingx weic zuqc Ziouv ganh nyei njang-laangc, weic gorngv yie mbuo yietc zungv. Yietc zungv souv jiez sin taux nziec nzingx. Nziec nzingx weic zuqc ninh dongh qaqv yiem naaiv, zuotc daaih oix tengx yie mbuo. Ninh daaih nzauh yie mbuo cing-nzengc, za'eix zorqv yie mbuo longx. Nyungc-nyungc ninh haih tengx zoux, bungx hnyouv tov sienx kaux ninh. Nziec nzingx weic zuqc ninh dongh qaqv yiem naaiv, zuotc daaih oix tengx yie mbuo. Haleluyaa. Mbuo hiuv duqv haaix dauh hnangv Ziouv nyei fai? Singx Nzung 113 da'hmz yiemc. Maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zueiz jienv gauh hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Naaiv diuh nzung gorngv taux maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv oc. Mbuo aengx souv jienv baaux mbuo nyei nqa'haav laai nzung. Muonz yie mbuo hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Meih nyei hnyouv mbiuv Ziouv nyei en bun yie yaac Ziouv yie cuotv daaih. Yie oix longc nzengc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih. Weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maiv jorm. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Muonz yie mbuo hei cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Meih nyei njang biux mengh Ziouv nyei en bun yie. Lungh ndorm buatc maaih hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx taux Yesu. Muonz hnoi nyei njang biux mengh meih Ziouv longc jienv yie yaac hnamv jienv yie. Yie oix longc nzengc qiex ceng Ziouv, yie oix longc nzengc hnyouv hnamv meih. Weic meih nyei njang caux hnamv yietc liuz maiv jorm. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv. Meih se jaaix jiex bun yie nyei maengc. Ndorm buatc maaih hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Baac hnoi nyei njang biux mengh meih Ziouv goux yie. Maiv maaih haaix dauh haih beiv hnangv Ziouv. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev nyei mienh, cingx zorqv ninh nyei Ndoqc Dorn Yesu, sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Ndorm buatc maaih hnoi cuotv daaih, yie nyei hnyouv jangx Yesu. Baac hnoi nyei njang biux mengh meih Ziouv goux yie. Aamen. Norm ziangh hoc mbuo baaux liuz nzung, mbuo nzieqc nzingx nyei muangx Tin-Hungh nyei doz oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov, bun mbuo aengx haih duqv muangx Tin-Hungh nyei waac ih hnoi. Nduov, mbuo haiz nzung gorngv taux mbuo, gorngv taux njang-laangc nyei jauv. Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei jauv hinc yiem naaiv. Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic, hinc yiem naaiv naaic se bun mbuo jiu-baang naaic benx yietc norm dang. Hnangv nor se daaih hinc yiem naaiv mbuo zuqc maaih nyungc zeiv yiem wuov jiu-baang beiv norm dang haih ziux njang bun lungh ndiev mienh wuov. Hnangv nor njang-laangc hnangv nor. Wuov njang-laangc naaic Yesu ninh bun mbuo mi'aqv. Ninh gorngv, ih hnoi mbuo oix gorngv taux Yesu bun njang-laangc mbuo. Njang-laangc naaic mbuo oix zuqc maaih horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, se daaih haih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Gorngv mbuo mv maaih njang-laangc nor, mbuo nyei hmien naaic, mienv naaic daaih benx mienv nyei njang-laangc nyei, maiv hmuangx wuov. Mienv naaic maiv hiuv njang-laangc nyei. Hnangv nor se daaih gorngv njang-laangc, njang-laangc hinc cuotv yiem naaiv. Aengx yietc nyungc wuov aengx maaih diuh gorngv mbuo dorh haaix nyungc mbuo mv dorh jienv lingh wuonh mingh bun Tin-Hungh fai? Mbuo mingh tin-dorngh naaic mbuo dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh mingh oc. Hnangv nor mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh a'hneiv haic nyei. Mbuo dauh dauh mienh naaiv, mbuo oix zuqc dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh mingh oc. Hnangv nor laengz zingh ih hnoi dorh nzung nyei mienh nyei nzung bun mbuo hoqc taux. Yaac doix njang-laangc nyei jauv. Ih hnoi mbuo yaac gorngv taux njang-laangc nyei jauv fih hnangv nyei nyungc wuov. Taux wuov horpc fim nyei jauv se daaih haih maaih njang-laangc, mv maaih horpc fim mv maaih njang-laangc. Hnangv nor wuov mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se gorngv Yesu daux gaux weic mbuo. Naaiv se hnangv zanc fin fin-saeng gorngv domh houx-dauh. Dangh mbuo aengx gorngv houx-dauh dorn, borqv jienv mingh, mbuo hiuv duqv jangx zuqc mingh taux wuic zuotc duqv yietc nyungc saauv, mbuo zuqc se saauv mbuo gorngv yietc i buo nor, mv baac zanc fin gorngv nduqc i buo, nduqc i buo oc. Mbuo gorngv nduqc dauh hnangv ni, daaih mbuo daaih gorngv nyei, mv baac mbuo mv daaih an jienv gorngv yietc i buo wuov, mbuo mv gorngv nduqc i buo oc, mbuo gorngv yietc i buo. Mbuo longc yietc mv joux waac naaiv maaih ziex dauh oix zuqc hietc, mv zeiz lorqc, yietc. Naaiv benx mingh zorpc jienv nyei oc, zorpc jienv maaih yietc joux waac zorpc jienv. Gorngv nduqc nor, nduqc dauh nor, da'ginh nduqc dauh nyei, nduqc norm hnangv nyei, yietc norm i norm wuov oc. Hnangv nor zuotc duqv naaic oc. Zuotc duqv haaix nyungc? Zuotc duqv houx-dauh. Mbuo jangx duqv fai? Mbuo mingh nyei mienh houx-dauh hnangv nor gorngv, biaux Tin-Hungh nor fai? Mbuo houx-dauh gorngv maaih buo norm houx-dauh oc. Zieqv duqv ganh dorngx. Naaiv se zieqv duqv ganh dorngc aqv, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Da'yietv norm nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Da'nyeic norm maaih haaix nyungc? Nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zorc mbuo. Zorc mbuo daaih hnangv haaix nor? Zorc mbuo benx mienh longx mienh daaih mbuo fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo jangx jienv ih hnyangx nyei wuic hnangv nor, nduov wuov, mbuo mingh hoqc taux naaic. Hoqc taux naaic nduov wuov mbuo fu-sux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zorc liuz mbuo, nduov wuov, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Gorngv Tin-Hungh zorc liuz mbuo nor, mbuo oix zuqc maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh naaic maaih ganh fu-sux hnangv fai? Mv zeiz. Yietc zungv jiu-baang mienh naaiv mbuo dauh dauh oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. Gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo haaix nor zuqc zoux? Mbuo zuqc dengv doic. Mbuo zuqc dengv doic laanh dengv laanh. Maaih wuic mbuo juangc jienv mingh. Ih hnoi yie oix gorngv taux laanh ceix laanh nyei jauv, laanh dengv laanh horpc fim dongh eix nyei jauv. Gorngv mbuo mv dongh hnyouv nor, mbuo oix zuqc nyaiv aqv. Mbuo mbungh jienv, mbungh ziangx oix zuqc nyaiv nyei jauv, gorngv mbuo mv dongh hnyouv. Hnangv nor naaic, nduov wuov mbuo oix zuqc dongh hnyouv. Gorngv mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, naaic mv zeiz mbuo ganh gorngv. Yiem wuov Ging-Sou, mbuo mangc gaax Ging-Sou. Yiem naaic, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu daux gaux weic mbuo, longc jienv jiex oc. Mbuo mangc naaiv, gorngv mbuo mv longc jienv nor, Yesu yaac mv tengx mbuo daux gaux. Yesu longc jienv jiex weic zuqc Tin-Hungh heuc Yesu zoux nyei gong. Yesu ninh jiu bun mbuo mi'aqv. Bun haaix dauh? Bun mbuo jiu-baang mienh horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Hnangv nor mbuo doqc Ging-Sou mangc, Yo^han 17 zaang 20 yiemc mingh taux 24 yiemc, mbuo doqc nduov wuov mv camv, bun mbuo haih bieqc hnyouv, mbuo nzamc maac nyei, nzamc taux bun mbuo jiez sin daaih horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Mienh muoz-doic mbuo za'gengh nduov wuov sienx Tin-Hungh naaiv, gorngv mbuo mv maaih horpc fim nor, mbuo doix-dekc Tin-Hungh aqv, mv zeiz doix-dekc haaix dauh. Hnangv nor naaic mbuo doqc oc. Yiem Maiv Daan tengx, Maiv Daan ndau wuov daux gaux weic, daux gaux, yie mangc yie naaiv ga'ngaengc, yie Maiv Daan tengx naaiv deix mienh daux gaux, tengx naaiv deix daux gaux hnangv. Yie yaac weic naaiv deix mienh oix zunh nyei doz sienx yie wuov deix yietc zungv daux gaux. 21 yiemc. Tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Aa Die aah! Tov bun ninh mbuo caux mbuo juangc maengc ziangh, hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor. Baamh mienh ziouc sienx Die paaiv yie daaih. 22. Die ceix bun yie nyei njang-laangc, yie ceix bun ninh mbuo mi'aqv aqv, weic bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv, hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. 23 yiemc. Yie caux ninh mbuo juangc maengc ziangh, hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor, weic oix bun ninh mbuo yietc zungv za'gengh dongh diuc hnyouv nzengc. Lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv Die paaiv yie daaih, yaac hiuv duqv Die hnamv ninh mbuo hnangv hnamv yie nor. 24. Aa Die, Die bun yie naaiv deix mienh, yie yiem haaix, yie yiem haaix, yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov, ninh mbuo ziouc duqv buatc meih bun yie nyei njang-laangc, dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc meih hnamv yie ziouc bun daaih nyei njang-laangc. Nor mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv longx haic. Yie mbuo mv zic duqv Ziouv hnamv yie mbuo, mv baac Ziouv ndongc naaiv hnamv yie mbuo. Ziouv laengz waac longx haic bun yie mbuo. Ziouv yaac bun Ziouv nyei njang-laangc yie mbuo mi'aqv. Ziouv yaac oix yie mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Ziouv yaac laengz longx haic nyei waac bun yie mbuo. Ziouv yiem haaix, yie mbuo yaac haih duqv caux Ziouv yiem wuov. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mv deix waac daaih taux yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv gu'nyuoz, bun yie mbuo za'gengh mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv yie mbuo. Ziouv Yesu aac, meih ndongc naaiv guaax hnyouv yie mbuo, ndongc naaiv cau fim yie mbuo, ndongc naaiv korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo zungv mv jangx zaaic, yie mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh. Meih jaa-ndaangc tengx yie mbuo tov Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh haic meih, Ziouv aac. Tov meih Zaangc Diex Tin-Hungh hnangv meih gorngv nor, bun yie mbuo haih duqv daaih dongh meih oix nyei, meih guaax hnyouv nyei, bun yie mbuo haih duqv daaih hnangv meih tov nyei oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zorqv yie mbuo qiemx nyei fungx bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh tengx yie lengc jeiv bun yie mengh baeqc mv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie haih gorngv duqv mengh nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zoux hnyouv ga'naaiv Ziouv Yesu weic mbuo daux gaux, ninh se mbuo hiuv duqv ninh za'gengh hnamv mbuo. Ziouv Yesu daaih naaic mv zeiz daaih weic ninh nyei. Ninh daaih naaic weic mbuo. Ninh siouc kouv naaic weic mbuo. Tin-Hungh hnamv ninh. Tin-Hungh korv-lienh ninh. Tin-Hungh ceix daaih bun ninh daaih, bun ninh daaih liuc leiz mbuo. Hnangv nor naaic ninh mbuox Tin-Hungh, ninh oix cuotv naaiv baamh gen leih mbuo nzuonx tin-dorngh aqv. Ninh haiz korv-lienh haic mbuo. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh. Daux gaux tov Tin-Hungh ninh hnangv nor bun mbuo da'yietv, mbuo mangc muonc orqc, mangc muonc da'yietv ninh gorngv, ninh gorngv, Die, tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv ni. Dongh diuc hnyouv se yietc zungv se nduov wuov, Yesu tov bun mbuo se benx nduov wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv orqc, benx aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh aqv. Se da'yietv mbuo oix zuqc dongh diuc hnyouv nyei aqv. Dongh diuc hnyouv, gorngv mbuo mv dongh diuc hnyouv nor, hnangv haaix nor haih hinc Tin-Hungh nyei njang nyei aqv. Hnangv nor se daaih Ging-Sou se njaaux taux mbuo horpc fim dongh eix naaic mv daan Ziouv Yesu hnangv. Ziouv Yesu nyei sai-gorx Baulo yaac haaix zanc yaac gorngv, Singx Nzung 133 wuov ninh yaac gorngv, gorx-youz horpc fim dongh eix naaic za'gengh longx haic. Hnangv nor naaic dengv jienv dengv jienv mingh. Mbuo dauh dauh mienh naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic mbuo daaih wuov benx wuov Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh naaic daaih benx njang-laangc, hinc aengv Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh nyei aqv. Hnangv nor cingx daaih wuov Ziouv Yesu ninh cingx daaih wuov buatc mbuo baamh mienh za'gengh qiemx zuqc njang-laangc, weic zuqc ninh caux Tin-Hungh naaic maaih njang-laangc. Ninh nyei njang-laangc naaic ninh yaac jiu bun mbuo. Ninh cingx daaih hnangv nor gorngv, tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Dongh diuc hnyouv naaic oix zuqc yiem maaih njang-laangc nyei gorn-buonv cuotv daaih nyei aqv. Gorngv mbuo nyei baamh gen nyei njang-laangc naaic wuov mv haih. Baamh gen nyei njang-laangc naaic bun mienh buatc se wuov hiuv duqv naaic, naaic ninh wuov baamh gen nyei njang-laangc hnangv, mv haih tengx mbuo. Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic se bun mbuo zieqv duqv naaic m'dauh mienh naaic ninh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yie a'hnoi mbuo mingh huaav Victoria, se wuov gorngv taux, gorngv taux caux ndau meih weiv mbuo, caux ndau weiv mbuo, yie mbuo maaih juqv dauh mingh Victoria, bieqc gamh banx mingh orqc, bieqc cie, yie naaiv bieqc cie mingh huaav nzangc bouc se i norm ziangh hoc lengh deix, mingh aengx bieqc gamh banx aengx mingh yietc mong lengh deix. Yie mbuo duqv gorngv waac nziaauc orqc, gorngv taux yie mbuo ganh lauh aqv, jiex daaih wuov camv hnyangx aqv. Yie mbuo ganh i hmuangv mingh taux holiday, mingh yaac mv hiuv duqv, mingh naaic mienh camv haic, maiv dorngx bueix, mbuo liemh mv hiuv naaic, laaic duqv mingh taux hungh hec nyei nor. Bieqc gamh banx mingh maaih buo dauh jiex-muangh sieqv yiem Janx-Kaeqv deic-bung daaih doqc sou. Liuz maaih i dauh sienx, maaih i dauh mv sienx Tin-Hungh, maaih dauh sienx Tin-Hungh, zueiz jienv nitv jienv yie mbuo ga'hlen nqa'haav nqaang. Mv sienx Tin-Hungh deix i dauh gorngv waac daaih camv daic, hic hic nyei qaqv gorngv. Sienx Tin-Hungh daaih buatc ngorngh ngorngh njormh oc. Yie mbuo yaac mv caux ninh gorngv waac, mangc naaic yie se nduov, mv oix ninh mbuo gorngv waac, yie huotv yie oc nduov. Mingh gau nor ziouc wuov dauh caux yie mbuo gorngv waac, gorngv waac nor nduov, yie mbuo naaic, naaic gaax ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai nor, wuov deix i dauh mv sienx. Aengx buatc yiem naaic gorngv joux waac cuotv daaih, wuov deix i dauh nyei hmien naaic, ganh nyungc hmien, sienx Tin-Hungh wuov dauh caux yie mbuo gorngv waac buatc ganh nyungc hmien cuotv daaih oc. Buatc ninh nyei hmien gauh maaih njang-laangc, gorngv waac ninh yaac sienx Tin-Hungh, gorngv waac caux yie mbuo gorngv waac longx nyei. Maaih dauh mv maaih passport, mv maaih passport. Mingh taux wuov ninh mbuo mienz hmuangx aqv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih naaic duqv ndau wuov bieqc gu'nyuoz mungv aqv. Ninh mbuo ceix daaih ndau wuov naaic yie mbuo orqc, wuov Janx dorh mor naaic yie mbuo, gorngv mbuo benx America citizen nor, mbuo haih tengx laengz nor ninh mbuo haih duqv bieqc nyei nyungc wuov. Hnangv nor naaic yie mbuo laengz ninh mbuo duqv bieqc a'hneiv gau. A'hneiv gau nor, zuqc hnangv faaux mingh ninh mbuo naaic gaax yie mbuo, mbuo lorz ziangx dorngx aqv? Mv lorz. O, hnangv nor nor ninh mbuo tengx mbuo lorz nor, lorz haaix ndau yaac buangv nzengc mi'aqv oc, hotel mv maaih aqv. Hnangv nor naaic yie mbuo jangx taux naaic nyei, jangx taux naaic. Jangx taux naaic se Tin-Hungh nyei en. Aeqv, ninh mbuo tengx mbuo lorz, mv maaih haaix nor zoux aqv. Dorh jienv yie mbuo, ninh mbuo yaac mv maaih cie, yie mbuo yaac dorh ninh mbuo dapv jienv mbuo cie, tor jienv mingh ninh mbuo nyei wuov hotel mingh orqc, faaux ninh mbuo horngc mingh, ninh mbuo tengx mbuo lorz, lorz duqv norm daaih yiem huaav bung, yiem Canada daaih bung jangc bouc ga'hlen wuov. Maaih buonc Janx naaiv ninh gu'nguaaic ninh bueix gu'nguaaic ga'ndiev ninh sau bun mienh bueix nor, ceix daaih duqv mingh. Duqv mingh ninh mbuo yaac ninh mbuo mv bungx hnyouv aqv, oix yie mbuo tor jienv ninh mbuo mingh taux wuov mingh, duqv yie mbuo duqv dorngx yiem jienv naaic ninh mbuo nzuonx. Wuov nzunc hnoi nzuonx yaac yie mbuo zuqc aengx heuc naaic janx-ziouv aengx dorh ninh mbuo nzuonx daaih, zoux ninh mbuo daaih ndau wuov guaax hnyouv yie mbuo camv nyei nyuoqc. Ndau wuov hiuv duqv Ziouv Yesu bun ziex nyungc za'eix, bun ziex nyungc za'eix yie mbuo gorngv mv maaih ninh mbuo nor, yie mbuo hnamv daaih, a'hnoi yie gorngv taux hnamv daaih yie mbuo i hmuangv naaiv la'guaih yie wuov cie yiem ndau jauv-hlen duqv janx bun jorc bun la'guaih yie wuov ziangh muonz kouv gauh daic aqv nyungc wuov nor. Naaiv se nduov wuov hiuv duqv yietc nyungc oc, yietc nyungc gorngv taux Tin-Hungh oix hinc njang-laangc, hinc njang-laangc bun janx haih janx-muangz sienx Tin-Hungh nyei janx hnyouv longx, haih hinc njang-laangc daaih bun mbuo haih zieqv duqv maaih hnyouv qaqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei nyungc wuov, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux hnyouv longx, zoux hnyouv longx nyei nduov wuov, bun ganh dauh maaih njang-laangc. Jiu-baang naaic Yesu oix mbuo da'yietv naaic mbuo oix zuqc horpc fim dongh eix. Horpc fim dongh eix naaic laanh mbuoqc laanh nyiemc ganh zoux faix cingx daaih haih mbuoqc, cingx daaih maaih horpc fim dongh eix. Gorngv mbuo ceng-hlo nor, mbuo mienh gorngv nyei waac naaic, gorngv daaih horpc nyei waac mv baac mbuo haiz naaic mv horpc, mbuo mv oix. Mbuo mv oix dauh naaic gorngv waac hnangv nor, hnangv nor naaic ni, naaic mbuo ceng-hlo mi'aqv, mbuo mv muangx, yie mv buoqc meih, meih gorngv nyei. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo gorngv haaix nyungc naaic nduov wuov haiz nduov wuov gorngv duqv horpc wuov dauh nor, duqv wuov maaih camv nyei doix-dekc mv horpc, mv dongh hnyouv. Hnangv nor naaic Yesu se daaih oix zuqc daux gaux weic mbuo. Yesu da'yietv, Yesu oix zuqc daux gaux weic mbuo. Da'nyeic ninh gorngv, Aa Die, tov bun ninh mbuo caux mbuo juangc maengc ziangh. Longc jienv nyei fai juangc maengc ziangh? Juangc maengc ziangh naaic, mbuo ganh nyei hmuangv doic naaiv juangc maengc ziangh. Mbuo jiu-baang naaiv mbuo yaac juangc maengc ziangh, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo zoux Yesu nyei sin. Hnangv nor naaic juangc maengc ziangh Yesu longc jienv haic bun mbuo. Mienh muoz-doic mbuo oix zuqc zieqv duqv norm dorngx oc. Mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, hnangv Yesu caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh naaic hnangv nor nyei, wuov mbuo laanh a'hneiv laanh, laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh zungx qaqv, henv faaux. Hnangv ndorm mbuo youz maengx, mbuo youz maengx wuov qongx gorngv taux Baulo gorngv taux wuov, ninh caux haaix nyungc mienh yiem ninh yaac zoux ei wuov nyungc mienh, bun wuov nyungc mienh wuov aengx haih duqv daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mv zeiz guaih caux mv henv nyei mienh yiem naaic, ninh mv zeiz guaih caux jienv ninh mbuo zoux nyei jauv bun ninh mbuo zieqv zungv mv duqv Tin-Hungh naaic, mv zeiz hnangv nor nyei. Mbuo caux mv henv nyei mienh naaic, mbuo zuqc ninh mbuo hnangv haaix nor naaic, mbuo zoux nyei jauv naaic bun ninh mbuo buatc mbuo naaic, ninh mbuo mv zeiz za'gengh mienv hmien mienv mueic bun mbuo fai, mbuo yaac zuqc njang hmien njang mueic nyei maaih nyungc zeiv nyei nyungc wuov, mbuo mv zoux mv baac mbuo maaih nyungc zeiv longx nyei bun ninh mbuo zieqv duqv caux ninh mbuo daaih lengc go nyei wuov, buatc mbuo yaac taaih ninh mbuo nyei wuov. Dinh hnoi ninh mbuo buatc mbuo nyei nyungc zeiv longx ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Baulo nyei mauv ninh hnangv nor. Ninh caux haaix nyungc mienh yiem, ninh caux mv longc Yiutai Mienh nyei leiz-latc nyei mienh yiem, ninh yaac zoux hnangv nor bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun ninh mbuo aengx daaih lorz Tin-Hungh duqv njoux nyungc wuov. Baulo ninh hnangv nor gorngv. Mbuo Ging-Sou naaiv mbuo gorngv mbuo mangc jienv mingh nor, mbuo buatc longc jienv hnangv haaix nor, longc jienv hnangv haaix nor, longc jienv se oix zuqc bun mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv oc. Tin-Hungh oix hnangv nor, Yesu yaac oix hnangv nor nyei. Ninh tov, nduov ninh gorngv tov bun ninh mbuo caux mbuo juangc maengc ziangh ni. Die caux yie juangc maengc ziangh nor, hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor. Gorngv mbuo horpc fim dongh eix naaic hnangv nor juangc maengc ziangh. Juangc maengc ziangh naaic meih mun, yie haiz yie mun, meih kouv yaac haiz yie kouv. Hnangv nor, gorngv mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, laanh korv-lienh laanh hnangv nor nyei juangc maengc ziangh. Yesu oix mbuo hnangv nor nyungc wuov. Hnangv nor. Da'faam ninh gorngv, Die ceix bun yie nyei njang-laangc, yie ceix bun ninh mbuo mi'aqv. Jang wuov, mbuo baaux nzung wuov, Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem naaiv. Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix bun ninh mi'aqv, ninh yaac ceix bun mbuo mi'aqv. Njang-laangc hnangv nor. Gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc, mbuo haih hinc gorngv Seattle jiu-baang, Seattle jiu-baang, nduov, yie laengz zingh mbuo jiu-baang doic lorqc, nduov mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei bou daaih taux naaiv, mbuo ninh jiex Portland mingh nduov, zunh doz yie yaac muangx, ninh mbuo yaac cuotv Facebook la'haaix. Mv baac cuotv wuov bung California, huaav bung nor mv haiz aqv. Ninh mbuo mv buatc cuotv, mv haih duqv zimh jienv mingh. Hnamv daaih maaih deix mienh, mbuo caux ninh mbuo zoux doic, haaix dauh ninh mbuo ziux cuotv nor camv maaih nyei. Mv baac Ninh mbuo wuov mv zeiz ziux daaih gengh tapc deic nyei mingh nyungc wuov. Mbuo haiz ninh wuov, ninh gorngv njiec Seattle daaih mienh gengh zipv duqv ninh longx haic, mborqv ngongh bun ninh. Nduov ninh yaac laengz zingh, ninh yaac nduov nyanc mbuo nyei ngongh orv yaac kuv ni. Naaic nduov mbuo haih zoux longx nyei jauv, mbuo haih duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh buatc mbuo nyei njang-laangc hinc cuotv bun ganh dauh buatc zieqv duqv naaic yaac hnangv nor nyei. Bun mienh zieqv duqv Seattle jiu-baang aqv. Ninh mv gorngv haaix dauh oc. Seattle jiu-baang mbuo yietc zungv duqv aqv. Mv zeiz nduqc dauh fai i dauh duqv aqv. Mbuo yietc zungv juangc jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc aengx hnangv nor. Naaiv se Yesu oix jiex dongh naaiv. Tov bun mbuo nduov horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv, aengx Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc hnangv nor. Tin-Hungh ninh daaih nuqv jienv gorngv ninh nyei njang-laangc yiem naaiv, jangx mbuo nzung gorngv. Hnangv nor nduov, gorngv meih mbuo yiem naaiv mbuo hmuangx nor, mbuo zorqv hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zorqv dang daaih zorqv mueiz tong nqopv jienv, mv bun dang njang, mv bun haaix dauh buatc, dapv jienv cuotv-ndiev hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo taux tov taux nduov, buatc Yesu tov taux mv deix buo nyungc, biei nyungc wuov nyungc. Ninh gorngv weic bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Daauh joux ninh gorngv dongh diuc hnyouv caux ninh juangc maengc ziangh. Ninh bun njang-laangc mbuo. Da'feix ninh yaac gorngv taux dongh diuc hnyouv longc jienv nyei, dongh diuc hnyouv longc jienv nyei. Gorngv wuov buonc mienh dongh diuc hnyouv nor, deic-bung mienh yaac gamh nziex nyei. Buonc mienh naaic benx wuov dongh hnyouv haic, mbuo borngz ninh mbuo yaac borngz mv hingh, mborqv ninh mbuo yaac mborqv mv hingh, nzaeng ninh mbuo yaac nzaeng mv hingh, weic zuqc ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Haaix nyungc ninh mbuo yaac maaih nzoih, yaac dongh diuc hnyouv, guai, maaih za'eix, maaih cong-mengh. Wuov norm deic-bung hnangv nor, maaih qaqv hnangv nor henv nor, haaix dauh yaac gamh nziex, haaix dauh yaac gamh nziex hnangv nor. Naaiv se dongh diuc hnyouv nyei jauv, henv nyei jauv wuov hnangv nor. Da'hmz kang gorngv, hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv ni. Mbuo caux Yesu caux Tin-Hungh, mbuo haiz ninh mbuo yiem naaiv Ging-Sou, mbuo haiz ninh mbuo i dorn-diex nzaeng jiex jaax nyei fai? Ninh mv nzaeng jaax, ninh mbuo mv gorngv baeqc nduov haaix dauh. Ging-Sou gorngv jienv mingh, kungx haiz Yesu siouc kouv nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix siouc kouv weic mbuo hnangv. Hnangv nor naaic Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor zoux nyei, ninh oix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc aqv. Hnangv nor naaic mbuo yaac oix zuqc mbuoqc Ging-Sou nyei waac, mbuoqc Ging-Sou nyei waac. Da'nyeic norm houx-dauh dorn oc, gorngv houx-dauh dorn, mingh gorngv zuotc duqv siang-waac. Houx-dauh dorn ninh hnangv naaiv gorngv, haiz liuz Yesu nyei daux gaux waac. Ninh gorngv guaax domh houx-dauh gorngv Yesu daux gaux weic mbuo. Da'nyeic houx-dauh dorn gorngv haiz liuz Yesu daux gaux nyei waac. Mangc gaax daux gaux waac hnangv naaiv gorngv, daux gaux nyei waac bun mbuo dongh diuc hnyouv. Liuz naaiv nor, maiv dungx lueic ni, maiv dungx lueic. Lomaa Ging-Sou Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv ni. Dongh diuc hnyouv hnangv nor. Gorngv mbuo lueic yaac mv dongh diuc hnyouv. Ih jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo yietc biauv mienh haaix dauh yaac jienh yie ganh lueic hnangv. Hmuangv doic mingh nzengc nor, yie jiez sin daaih lorz nyanc aqv. Lueic mienh lueic mienh hnangv nor. Hmuangv doic nzuonx nor, yie mingh ndau laangz saau mi'aqv. Ninh mbuo a'hneiv nyei fai? Fungx mauv nyanc mauv hopv hnangv. Lueic naaic mienh youx daic aqv, hmuangv doic gorngv aqv. Lueic haic, mbuo nyanc naaiv maaih deix, maaih deix ninh gengh gorngv cuotv daaih, lueic haic, mv dungx nyanc aqv naaiv. Hnangv nor naaic yie yaac haih duqv muoz-doic gorngv jiex yie nyei. Lueic haic aqv, nduov wuov, baengx yaac henv oc, mienh lueic mienh naaic. Gorngv nor dangh ninh gorngv wuov gorngv naaiv maaih i muoz, yie mbuo deic-bung maaih i muoz, waac zuqc zuqc dauh naaic jienh nyei, waac camv wuov dauh lueic nyei, hnyouv guaix nyei oc. Maaih hnoi naaic ninh die mingh, ninh maa mbuo mingh ndeic, ninh mbuo biauv heuc ninh mbuo uix dungz. Ninh gorngv, mbuox ninh mbuo nyei dorn, dorn la'saan, nyei biauv dorn la'saan naaic waac, gorngv waac camv nyei nyuoqc. tengx uix dungz oc. Ninh gorngv, O, ga'sie liemh zeih mun gorngv oix daic aqv ih zanc aqv. Mv siau, ngauv ngauv nyei nziaamv jienv ga'sie, ninh da'laaic aqv, ninh lueic. Dongh wuov gorngv waac zoux wuov dauh nor, dauh naaic ninh zoux nyei oc, ninh gengh zoux nyei. Hnangv nor mbuo jiu-baang mienh naaic, ndau wuov maaih deix lueic nor, ninh haih gorngv lorz ganh nyungc jauv daaih jaiv sin lorz haaix wuov, longc jienv ganh nyungc jauv mi'aqv. Dongh hnyouv nyei jauv naaic mv maaih nyei, oix douh ganh duqv longx. Douh ganh duqv longx naaic, ndau wuov Tin-Hungh mv a'hneiv. Douh mbuo ganh duqv longx naaic, ninh mbuo zoux duqv lorqc, mbuo mv zuqc zoux lorqc. Naaic mbuo dongh hnyouv nyei fai? Naaic kouv haic, nyungc gong naaic meih zoux mv duqv lorqc. Naaic Yesu daux gaux weic nyungc mienh aqv, horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv naaic oix zuqc mingh njaaux nyungc mienh aqv. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc dongh fim horpc eix nyei, dongh diuc hnyouv oc. Hnangv nor naaic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac mv dungx lueic. Mv dungx lueic hnangv Baulo gorngv nor. Ging-Sou gorngv taux zoux kuv sic naaic mv dungx lueic. Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo zoux nyei jauv nyei. Mbuo mv zeiz zoux weic mienh. Mbuo fu-sux jiu-baang horpc fim dongh eix naaic zoux weic Tin-Hungh aqv deix naaic. Zoux weic mienh naaic oix mienh ceng aqv. Gorngv yie zoux deix hnyouv naaic, ndeic, yie zoux naaiv, zoux naaiv, zoux naaiv nor, ngopv hnangv nor. Tin-Hungh naaic, mbuo zoux bun Tin-Hungh naaic, kouv mbuo yaac zuqc diev nyei. Hnangv Baulo gorngv nor, gorngv yie dingc hnyouv zoux nor, yie oix longc nyaanh. Gorngv yie dingc hnyouv, yie fu-sux Tin-Hungh, yie ganh dingc yie ganh nyei hnyouv zoux nor, yie oix longc nyaanh aqv. Mienh mv bun nyaanh yie nor, yie mv zoux. Mv baac gorngv yie mv zeiz yie dingc hnyouv, Tin-Hungh heuc yie zoux, Tin-Hungh paaiv yie zoux nor, yie zungv mv gorqv-jaang yie haih zoux deix gong, mv baac Tin-Hungh heuc yie zoux, yie oix zuqc zoux. Ni, hnangv nor, naaiv se bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc, mv dungx lueic. Hnangv nor Ging-Sou ih hnoi ninh gengh njaaux mbuo, heuc mbuo mv dungx lueic. Gorngv mbuo lueic nor, mbuo daaih wuov mienh ngopv mbuo, weic zuqc mbuo lueic. Gorngv meih lueic nor, mienh daaih buatc nyei, mbuo yietc biauv mienh naaiv maaih hnangv nor naaiv, maaih deix ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei. Gorngv mbuo mv dongh hnyouv, mbuo zoux zuqc baengc henv nor, mienh gorngv mbuo hnangv nor. Tin-Hungh oix bun mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Da'faam norm hoc-dauh. O, dangh oc, da'nyeic, tov zuiz, da'nyeic, oix zuqc muangx waac baeng normh muangx longx, maiv dungx zoux maux, weic zuqc Ziouv gorngv liuz aqv. Ye^le^mi 13 zaang 15 yiemc. Hnangv nor, Ziouv gorngv liuz aqv. Naaiv se gorngv Ye^le^mi ninh hnangv naaiv gorngv heuc mbuo wuov oix zuqc muangx, baeng normh muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac se bun mbuo oix zuqc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh caux ziepc zuoqv bun mbuo nyei doic, oix zuqc muangx longx. Mv joux waac naaiv oc, Ging-Sou longc jienv bun mbuo horpc fim dongh eix naaic oix zuqc hnangv nor nyungc. Da'faam norm hoc-dauh wuov, da'faam norm hoc-dauh gorngv oix zuqc ei jienv zoux. Muangx liuz, horpc fim dongh eix nyei jauv, baeng normh muangx jienv, oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Die ceix bun yie nyei njang-laangc, yie ceix bun ninh mbuo mi'aqv, weic bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. Duqv jang mbuo doqc wuov Yo^han 17 zaang 22 wuov yiemc wuov, ninh hnangv nor gorngv. Naaiv se longc jienv bun taux mbuo, longc jienv bun taux mbuo. Die ceix bun yie nyei njang-laangc, yie ceix bun ninh mbuo. Mbuo hinc nyei fai? Naaic yiem mbuo nyei hnyouv dingc aqv. Gorngv mbuo hnamv Yesu, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac oix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo yaac oix hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc fih hnangv nyei. Mbuo laanh taaih laanh, laanh hnamv laanh, horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Mienh muoz-doic, yie buatc mv deix Ging-Sou naaiv jangx taux mbuo jiu-baang naaiv, jaa mbuo gorngv jiex daaih mbuo horpc fim dongh eix zipv kaeqv la'haaix, mbuo yaac aengx maaih wuic la'haaix, mingh wuic la'haaix, mbuo yaac horpc fim dongh eix nyei mingh. Mbuo mv nyaiv haaix dauh. Mbuo mingh nyei yaac camv nyei, 40 lengh. buatc nduov mv daan mbuo ganh camv hnangv, Richmond jiu-baang yaac camv gau, mingh ziangh baeqv nyei hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo go, mbuo yiem gauh go deix ninh mbuo, liuz mbuo mingh ndongc naaiv yaac mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv haic, yaac laengz zingh jiu-baang doic, laengz zingh jiu-baang doic camv haic. Meih mbuo yaac nduov gengh hnamv Tin-Hungh, meih mbuo yaac ngorc oix horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Hnangv nor, dongh wuov meih mbuo mv gaengh maaih qangx mingh nyei ziangh hoc wuov deix, yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo yiem wuic naaic yietc hnyangx ninh daaih maaih yietc nzunc hmuangv doic wuic naaic. Liuz aengx taux mbuo yaac maaih mbuo nyei m'sieqv dorn guanh nyei wuic. Yie oix yiem norm houx-dauh naaiv gorngv taux nduov wuov bun mbuo, Tin-Hungh ceix bun njang-laangc mbuo naaic, mbuo horpc fim dongh eix jauv naaic, mbuo yaac oix zuqc maaih nyei nyuoqc. Mbuo ganh gu'nyuoz naaiv mbuo yaac oix zuqc ceix laanh ceix laanh naaic. Gorngv meih mbuo laanh mv ceix laanh nor, mbuo hnangv haaix nor haih hinc njang-laangc nyuoqc? Hnangv nor naaic nduov wuov, haaix deix fienx gorngv, nduov wuov Portland jiu-baang ninh mbuo yaac maaih hnyouv daaih taux jienv zouv lai-hnaangx m'jangc dorn. Ni, hnangv nor naaic mbuo yaac buatc ninh mbuo daaih aqv. Mbuo yaac oix zuqc jorm hnyouv mingh aqv. Mbuo hiuv duqv Portland jiu-baang ninh mbuo yaac daaih faaux mbuox daaih camv nyei. Mbuo naaic haiz gorngv maiv mienh faaux mbuox benx, naaic mbuo mv nyaiv fai? Yie gorngv mbuo oix zuqc mbungh jienv nyaiv fai? Mbuo oix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc fai? Yesu ninh ih hnoi gorngv njang-laangc ninh bun mbuo daqc horpc fim dongh eix. Ninh yaac gorngv taux ninh tov Tin-Hungh bun mbuo hnangv ninh caux Tin-Hungh nor. Mbuo oix longc oix duqv oix zoux nyei fai? Gorngv mbuo mv oix zoux nor, mbuo daaih zorqv tongv nqopv jienv loh Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo mingh zoux mbuo nyei aqv. Guangc njiec Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mingh zoux mbuo nyei gauh longx, douh mbuo ganh duqv longx ni. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc, njaaux mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv naaic, mbuo mv douh mbuo ganh duqv longx. Mbuo douh bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, horpc fim dongh eix. Hnangv nor naaic mienh samx duqv cuotv mbuo nyei oc. Gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv hnangv nor zoux nor, mienh hnangv naaiv samx duqv cuotv mbuo horpc fim dongh eix. Mienh kungx buatc, o, naaic Yesu mienh kungx nzaeng jaax hnangv niaa, gapv zunv doic, daanh niaa, daanh doic ni. Ninh mbuo ziangh guanh ziangh guanh nyei gaeng jienv daanh ni. Deix mienh naaic, hnangv nor, daanh doic hnangv nor, hnangv nor naaic mv zeiz njang-laangc aqv, naaic douh ganh duqv longx. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo nduov wuov, Yesu ninh daux gaux hnangv nor. Naaiv se benx longc jienv bun mbuo. Da'nyeic, ninh gorngv, mv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yaakopv 1 zaang 22 yiemc. Mv zeiz kungx haiz hnangv gaux aqv. Yie haiz liuz yie gaux aqv. Yie haiz maaih mienh gorngv, dorng jienv yie gorngv, Ging-Sou naaic yie hiuv taux nzengc. Hiuv taux nzengc za'hnyungv ga'naaiv mv daaih zoux leiz-baaix. Ging-Sou naaic gorngv mbuo hiuv taux nzengc nor, mbuo gauh jorm hnyouv zoux leiz-baaix nyei, ceix Tin-Hungh, ceix jiu-baang faaux, ceix Yesu nyei sin faaux. Hnangv nor, gorngv mbuo hiuv nzengc Ging-Sou, mbuo zuqc ei aqv. Hnangv Yaakopv gorngv nor, haiz liuz naaic mbuo zuqc ei. Gorngv mbuo mv ei naaic, maaih haaix nyungc sienx fim laah? Meih zungv mv ei, meih zungv mv sienx. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo mv kuv gorngv, mbuo haiz toux, mbuo hiuv toux joux waac. Hiuv toux naaic mbuo gengh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc. Meih dorh haaix nyungc mingh? Jang Nzung gorngv, meih mingh tin-dorngh naaic meih dorh haaix nyungc mingh? Tin-Hungh oix longc mbuo nyei lingh wuonh aqv. Lingh wuonh mbuo dorh jienv mbuo lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac yiem naaiv Ging-Sou aqv. Gorngv meih hiuv nor, hiuv toux nor meih dorh jienv mingh aqv. Meih faaux mingh Tin-Hungh gorngv nyei waac meih mv hiuv aqv. Gorngv meih mv hiuv Ging-Sou aqv, dorh jienv Ging-Sou mingh aqv. Taux wuov, hnangv nor naaic horpc fim dongh eix. Mbuo mv dingx laaih Ging-Sou nyei waac, mv dingx laaih Tin-Hungh nyei waac oc. Horpc fim dongh eix naaic jorm hnyouv laanh ceix laanh hiuv Ging-Sou camv jienv camv jienv mingh. Naaiv se Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux nzutv nor. Nzutv nor waac dongh diuc hnyouv. Da'yietv, da'nyeic, weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, dongh jangx mbuo jiez gorn gorngv deix waac wuov. Da'faam, Yesu bun njang-laangc mbuo, mbuo oix zuqc aengv Ziouv nyei njang-laangc. Da'feix, mbuo cingx daaih oix zuqc dongh diuc hnyouv. Ni gorngv mbuo aengv naaic, mbuo dongh diuc hnyouv mbuo cingx daaih haih aengv. Gorngv mbuo mv dongh diuc hnyouv nor mv haih aengv. Da'hmz, Ninh maiv guangc mbuo, ninh yiem haaix yaac oix mbuo caux ninh yiem wuov ni. Naaiv ninh laengz nyei ngaengc waac caux Tin-Hungh gorngv, tov Tin-Hungh bun mbuo duqv hnangv ninh gorngv deix waac. Hnangv nor, ih hnoi nyei waac se, mbuo nyei waac se nzutv nor waac se hnangv nor wuov, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv mingh mbuo horpc fim dongh eix, domh nzoih yaac wuov juangc jienv bieqc wuov m'sieqv dorn wuic, mbuo mv zuqc bun haaix dauh ganh norm jiu-baang haaix dauh daanh mbuo, bun mbuo Seattle horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, mv zeiz bun haaix dauh duqv njang-laangc, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc.